Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mog bagiye 800 zon manúic eri diyé en hoóra. Rohingya. Musolman en hoór, Musolman 800 zon eri diyé en hoór, Rohingya no hoór. Tóile dóri nigil goi de iniri. Yar baade asé de ICJ ttu 22 taríkka boyan dibo de, híyanor uore beci de asé giya ókkol. Ar tar baade asé de UN e Bormare blacklist or mazé leki diyé. UN or asé kennar mazé. Bout hotá. Tóile ICJ r ekkán hotár mazé Bormaye Borma lak hé no gorí, añára Borma ICJ r hotáre kobul no gorír, en hoó Mogor moddima tó uçé, hé hísabe kobul goré. So, bout hotá bútore de asé moza ókkol, zinor zoriya Rohingya koumor tura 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 faida óriya. Mog bagiye 800 zon manúic eri diyé hoddin Rohingya bina kosure dóri nil goi de manúic. Tarar sandalla baza diyé, 800 zon eri diyé hodde aró ere cót cót manúic asé. Kiya? Rohingya cót cót manúic asé, Rohingya ttu news hoiya nai, hóbor hoiya nai, hoggwá WhatsApp or mazé paza thó goróiya, in hono hóbor no. Rohingya ye uggwá channel salaiyóre rai no fare. Ki goi no fare? Uggwá channel salaiyóre hóbor hoibolla daimon kayem daim rakí no fare. Toi no fare de hétalla buliyóre accíli boddo giyói. Tararó kissú mon got de asé, hossa goron, nuksan goronor zoriya. Uitarár di kul nai, inke gasót dórer né thiya. Uitaráttu diyóre kul nai, itará fanir dóre hossa gori féler. Tóile ehón ettánor mazé beci ói giyói. Ar bordac gorí no fariyóre sana sanot baijjil goi de, kintu lamaiyóre kore zobinot dofon gorai félaiye. Ei niriya. Te étalla hóbor hoiya nai di, tara de asé Rohingyar hóbor loiya nai, ze mone hoó zulum gorí farer Mog bagi. Toi hodún maincé hoódde Rohingya thaim uçé hoçé en hoór. Rohingya thaim uçé hoçé. Híin honni no hoódde, ziíne dei no fare híine hoódde. Ziíne tará dei no fare, híine hoódde ri. Rohingya thaim uçé hoçé zaiba hoiba, Rohingya thaim uçé, hítarar rule or mazé tará asé. Rule sári arekkán fotótti goddanattú dóri mati dóri kolima foron, bonore Kuran forai no fare. Tarár rule or mazé tará asé. Tuáñra íba dei no faro dóile, tuáñra ar uggwá banaiyóre goró goi. Toh, uba thani lamai no félaiyo. Íba ar uggwá theliyóre tuli dibolla kucíc goró. Faida yián. No faro dóile, moiyuma ókkolor dol. Iín hoiyóre faida no óibo, 10 oñlor mazé 10 fa oñçi di, belluar dol goríyóre sul rakí, gal tal ene samma murungor fundor tansar dol goríyóre faida no óibo híinor mazé. Kiya? Tuáñr ficottí tuáñr beçiwáiyo nai, uggwá fuaiyó nai, tuñíyo nai, tuáñr hotát mazé tuñíyo nai dóile, tuñí ar nazom mana uitarár bornai gorí faida ki óibo? Aijja 5-6 bosór, 7 bosór mula kiccú hono mikkatte accú mowa. Te en hoilé tuáñr ficottí kiyé nai diya. Tuáñr ficottí kiyé nai di. Étalla gorí no faro de. Toi no farile hoiba kiya? No farile hoiba kiya? Kuran kiya foraiba ar ekzonore? Te en hoilé Rohingya thaim uçé hoçé giyói, en hoiyóre fusár zará goré uzan, ín manúic, hítarar loiyóre opposite or mazé de ulda de, étalla fusár goré de. Fusár goillé tará juab or mazé ki, tarár rule or mazé tará asé. Tuáñre dóri niyói buliyóre, hítara zaiyóre oinor zab di no faribó. Oinor zab noiyó dibo. Kiya? Bek ta, ítarattú yó zan foran asé, ítarattú yó asé. Tuáñra kéla saitá né mazé. Ítara Rohingya thaim uçor mazé hé bekuf buli taijjo niki, héte Añár manúic uggúa ká dóri niyó zeén goiyóre. Zalla dabraibá, íte tuáñr foti asé né, yián zaa no foré. Manúic ze taré dóri niyó, híte tuáñra Rohingya Time Odore support goré né, yián zaa no foré né. Yó no goré. Te eçe halla hañdita tuñí. Étolla dar baite kiyal gorí saá foribó. Honó thanot mazé dar orda asé, honó on siri gel goi ni. On siri gele goi, noóile alic báñgi giyói, noóile on siri giyói, yá cúzan zogói, ze fota aiccé hé fota zogói. Tóile dhok buzí erúa, girósor hálot buzí sura háñt bar bandé hoódde, Mog bagiye girósor, Rohingya ókkolor hálot buzíyoré háñt bar bandé de, dóri dóri loiza loiza gunari lodde, mambur mazé ziyól der goi de, tará ziyól baindé de, intin gorédde eriya. Rohingyar hálot buzí erúa, Rohingya de dui tin fáth gorí félai farir félla, ek fáth uzan zoiya, ar ek fáth fáth bandé fán gorí gorí ore hoiya, ar ek fáth fáth bandí ore boóri, ítarare mumikká zaito no doiya. Indin eriya, te tolla girósor hálot buzí, sura háñt bar bandé hoódde, Mog bagiye tolla, Rohingyar hálot buzí ore, manúic ókkol dóri dóri loiza loiza ziyól der de. Aró bicí asé eçe, aijjó 800 zon eri diye hoódde. Toi yíanoré soógoi. Yíanot mazé kissú lekíbolla, tekíbolla, foribólla, hoibólla, híkka báfo goi. Uikká no. Rohingya Time Odor uzu no. Híkka zudi olda hoódde óile tuáñre koume bura hoibó de aró. Kiyá hoi fare né? Tuáñr dabbi nai tuáñtte kissú étalla. ICJ mazé, ICJ e de asé, 22 tarikká China muákkam fúnaibó, Rohingyare ki goijjé ducmon, ni ki goijjé no goré, ki óiye no, manúic keén haitté taitté, manúic keéngorí dóijje, maincór keéngorí moijjé, maijjé, moijjé, híin ekkán fúnaibó 22 tarikká. Héçe bútore Ko Ko Laing hoódde hítare Bormar Time Odor torfótti de asé, militarir torfótti, ítare di feçaibó, aró ekzon duizon di feçaibó, híinor Sai Kong Si di feçaiyóre de asé, yíanoré fúnani goríyoré aibó, en eriya. Yían óilde hotá. Beci main point óilde ki, UN e de asé, UN or asri kenzar mazé Rohingyare maijjé dóijje, híanolla háilla gano gura Bormar mazé fuain marer, Bormaye buráre bisar no gorér. Maincóre solti fitte no der, átiyar loiyoré de asé maincóre gundagiri gorér militariye, asé de sorkare. Hétalla buliyóre UN e Bormare hoçé félai diyé, blacklist. Blacklist hoódde yíanor mazé Bormare UN or torfótti blacklist or mazé tuli diyé. Toi, macállah, blacklist ot tuille hoódde híano homor mazé 30 motta, 40 motta ejelas gorónor baade. 30 motta, 40 motta ejelas gorónor baade blacklist or mazé tuli diyé, en hoitó saádde. Baki hotá